Nii, jõudsin siis aula lõkke kohta. Sain lõkke praegu üles tehtud ja telgi jõudsin ka panna püsti. Praegu maapind õnneks ei olnud üldsegi nii külmunud. Mul õnnestus tavaliselt telgivaiad päris sügavale sisse saada, maa sisse. Et olen täitsa rahul, et jah, ega tõesti sellise ühe kaarega telki oleks ikkagi ebamugav kuidagi püsti panna, kui ei ole mingisuguseid raskemaid asju, näiteks mida panna koormaks. Juhul kui ikka maapind on külmunud, et siis läheb vaja siukseid muid lahendusi kui need telgivaiad. Aga jah, praegu ei ole jõudnud veel sööma hakata. Ja suur tänu minu kirvele, mille ma kaasa võtsin, sellepärast et tegelikult kuigi puud olid sees üsna ikkagi väga kuivad, mis siin valmis oli pandud lõkkeplatsil, siis nad ikkagi väljast olid küllaltki niisked ja oli raske nagu neid kuidagi põlema saada. Ja siis mul tuli meelde, et ma kui ometigi võtsin kirve kaasa, mida ma muidu tavaliselt ei viitsi võtta, sest see kaalub üksjagu üle 800 grammi. Et seetõttu ma ei ole teda võtnud, aga täna võtsin kaasa ja kui ma neid ikkagi tükkel lasin siin, siis oli hoopis lihtsam panna neid põlema. Vot siis. Ühte asja tahaks veel näidata. Mul on, ma ei tea, kui adekvaatselt seda on võimalik näidata, aga et siin sees on minu siukene kergem sulejope, õigemini ta ei ole sulg, vaid ta siukene, ma arvan, et siukene fiibermaterjal või õõnes fiiber. G-Loft on G-Loft Fjällrävenilt sisu täisis. Ja küll ikka maitsevad hästi need grillvorstid juustuga siin lõkkeplatsil tehtuna. Nii, näitan siis ka, kuidas need asjad siia mahuvad. Siia mahub minu 40-liitrine kott ilusti ära. Ma arvan, et 80-liitrine ka mahuks siia ära. Siis siia põhimõtteliselt nurka võib sama hästi mahutada midagi. Ja taga on maailma ruumi. Tegelikult sinna, isegi siia saaks mingi seljakoti ära mahutada. Head juhul. Et mahub ära ilusasti kõik vajalikud asjad. Ja kui hästi mul õnnestub seda siin pimedas näidata, aga siin on väljapääsu, ütleme see välimine telk. Ja siis siin üleval pool on eraldi võimalik lukku teha lahti. Et selleks, et ventilatsioon oleks veel parem. Ja võimalik päris kinni panna osaliselt. Ma teen täiesti lahti selle, siis on parem. Ma teen ka väljast tegelikult lahti. Siis lahti saab ka teha siit selle peaosa ning jalaosa siit. Ainukene asi, millele ma mõtlen, et kui ma tahaksin sees olles seda välistergi ventilatsiooni java kinni panna, siis ma pean selleks ikkagi välja ronima, mis ei ole väga mõnus, kui on paras torm. Mis ma ikkagi väga olen õppinud nüüd hindama, on ikkagi see, kus on ühe inimese telgis olemas võimalus ikkagi reaalselt ka riietuda. Teed selle vaheukse siit lahti. Ja sa saad ilusti istudes
Panna endale jalanud jalga. Ja tõesti jah, on ikka ruumi küll nii koti jaoks kui ka siin telgis sees olemiseks. Vaat, juba olen väga rahul. Kell 6 hommik, natukene hiljem kui 6 ja hakkan vaikselt valmistuma selleks, et ära minna. Võiks rohkemgi veel olla, aga ma plaanisingi olla põhimõtteliselt ainult lihtsalt siin öösel metsas selle telgiga, proovida, kuidas see telk ka öösel on. Oli väga mõnus. Ma oleks tegelikult maganud siin kella 12-ni välja, aga panin äratuse, et varem üles ärgata. Et morsid olid ikkagi eile väga head. Ja magada oli selles Acto telgis päris hea, nagu mainisin. Üks asi, mida võib-olla on kohe märgata siin lambi valgel, on see, et küll on olemas telgi nurkades helkurid, siis paeltel võinuks olla ka mingisugused helkur, ma ei tea, ribad või nagu tihti telkidel on, aga sellel Actol ei ole. Väga lihtne unesegas, et ennast kuidagi takerdada sellesse nööri puntrasse. Temperatuurid olid öösel siin, ma arvan, kuskil 0 lähedased, et sadas lund ja selle magamiskotiga, mis on praegu kaasas on, ei olnud mingit probleemi magada, et oli väga mõnus soe. Muidugi ma panin ka endale ühe siukse kergema, hästi õhukese sule või siukse sellise sulelaadse jope selga, mida ennist näitasin ka videos. Et võib-olla see ka aitas kaasa, et nagu väga mõnus oli magada. Aga jah, et siukest taliööbimist võib-olla nagu ei olnud sellist väga külvapakast. Vot.